Bakantweka ndi mu kushoma. Ahabw'okugira ngu omwishiki ogu ari ahansi y'emyaka 18, nituza kumuha eiziina rya Akiiki. Ogu aine enda y'ameezi mushanju kandi akatwara ari omu siniya ya kashatu. Nkaba ndi mu day scholars, nkaba ndi mu kushoma, kare kare abazaire bakaba nibare omuzaire akaba narengaho nokumba school fees baitu mu day takumba byokurya, takumba bitabu, takumba magita, takumba pocket money. Ogu naatutebeza ngu abazaire be ku baamanyire ngu aine enda, baamubinga omu maka ngu agyende kutuura n'owaamutwekire. Kwonka nyakumutweka akairuka atiinire ngu batamukoma. Obu nazaire a yagamba ati nkyari naiwe, waba nanga waba expired hali nyowe. Akiiki naatugira ngu n'ahaishomero bakamubinga, obwahati naatuura owa ishenkazi. Emboozi ya Akiiki teine entaaniso n'eya Jane orikutuura omu kampu ya Semuliki High School. Aha myaka ya 17 akatwarwa omu siniya ya kabiri. Ogu nawe taine kihwera. Jane naagira ngu akabugana omukundwa w'ahaishomero na bwanyima y'akaire kakye akashanga ngu akaba aine enda. Aha ishomero bwanyima y'okukimanya bakahika nibamubingiraho kandi nawe omushaija we owaamutwekire akaba ayirukire. He pregnanted me then he run away. You don't know where he is right now? Okurugiirira aha kucondooza okwakozirwe ekitongore kya Baira Uganda, abaana b'abaishiki abarikuhika 2000 939 abari ahagati y'emyaka ikumi hamwe na 19 bakagira enda omu kyanga kya Rwenzori. Okurugiirira aha kitongore eki kikabaho ahagati y'okwezi kwa ikumi omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na munaana hamwe n'omu kwezi kwa mwenda omwaka oguhweire. Disiturikiti ya Bundibugyo niyo ekirizeyo kugira omuhendo gw'ahaiguru ogw'abaishiki barikuhika 3668 barikuhandiikwa na bwanyima disiturikiti ya Ntoroko yaija aha muheru na lisiti y'abaishiki 999 abaine enda. From 12, 13, 14, 15, 16, 17 very many of them at the hospital and they are getting challenges during delivery. They drop out of school to go and marry. Okucondooza kworeka ngu abazaire omu disiturikiti ya Kasese, Bundibugyo hamwe na Ntoroko nibagyema abaana baabo kushwerwa kwenda ngu bakaatunga sente, embuzi n'ebindi bintu. Baitu habw'abazaire, abuzabuza amara kumanya kasita orebire omwana omuhanda oguramanya nagenda kumuha sente nyingi ohurire nakugambira milioni itano, milioni itano, milioni mukaaga fine yonka ente itakabaire. Habwokuba ezi nabara ngu ndagenda muvande mutwaro atano atano enyana z'ente milioni mukaaga ezi nte zingaha? Nte nyingi. Nobu guri omukaaga nosanga omwana amuriremu ente nka makumi abiri abiri na natwara murugo kutunga baitu obwomezi bw'omwana bufiire. Obusumi obwingi nibakurra n'abasengazi rundi baisenkati baana. Abo abakazi abagenzi b'omusaija abo nubo bakira kukoragana n'abaise b'abaana. Osanga abaana babatwara mu ibara ly'okuburwa sente, mu ibara ly'okuburwa manya fiizi y'okubasomesa. Gashakwa Jonah Tusingwire.